О, пойдем глянем. О, интересно. Добры дзень! Дазволіце паздымаць, не будзеце сварыцца? Вы уже снимаете, не спросил. А чаму па-руску кажаце? Ага. Пожалуйста, обязательно говорить Ну, як бы тут- на польском или литовском. А дык тут жа як бы вось справа беларуская, а вы размаўляеце на расійскай мове. Плохо в школе учился. А. Дык а чым тады вас цікавіць Беларусь, калі вы дрэнна ў школе вучыліся? Плохо учили. А адкуль Вот мы самі? поэтому здесь, чтобы исправить эту ошибку. Ну я шафёр з машыны. Ну, з машыны я шафёр. Проста Понятно, понятно. дзіўна, вырашыў паглядзець, што тут адбываецца. Вигвам ваш потек, да? Да нет, у нас все нормально. Не, ну дождь пошел. А, ты на зямлі так. Ясна, паважаныя таварышы. Дык самі беларусы, Ну да. а мовы не ведаеце. Люди похожи на американцев. А чаму мовай не валодаеце? Да потому что я говорю, что не учился я в школе. У меня двойки были, я двоечник был, дальше нет. Ну ясна. Можна паздымаць? Какое образование? Нельзя. Туда дальше нельзя. Все. А чаму нельга? Потому что не хочу. Вон там, пожалуйста, снимайте все. А вы мне забараняеце, з якой падставы? Забраняю здесь снимать, да. А з якой падставы? Что? З якой падставы забараняеце? Потому что у меня написано здесь, что с разрешения. Только можно Чыго? снимать. З чыйго, Разрешение моего. з чыйго дазволу? С моего дазволу. А. Я не хочу. А хто вы будзеце? Я? Ага. Какая вам разница? Белорус. Я сумняваюся, прабачце. А? Я сумняваюся. Ну, вы сомневаетесь. Вось я пакажу сябе, как. И здесь снимать вообще, я говорю, вы не занимайтесь ерундой. Вам сказано уже, съемка запрещена. А з якой падставы? Есть у меня причины, я не собираюсь вам их озвучивать. Ну, усяго найлепшага. Да. Бывайце. Всего хорошего. Просто Вось. в следующий раз надо спрашивать. Спыніўся і дожджык, паважаныя таварышы. Вось літоўская запраўка. Было вельмі кепска размаўляць. Нейкія людзі, якія не валодаюць нашай мовай, кажуць, што яны беларусы. Не ведаю, якія ж гэта беларусы, якія не валодаюць нашай мовай. Вось, калі ласка, такі іхні вігвам. Вігвам такі вось. Нейкія там людзі вунь. Вось. Вось так вось. Ну а мы паедзем дадому з гэтага цікавага месца. Да новых сустрэч, паважанае спадарства.